Cette visite de Saumur vient en complément de celle commencée avant le confinement. J'avais trouvé cette ville si belle que je m'étais promis d'y revenir bien vite. Le nom de Saumur est attesté sous les formes latinisées Salmuri en 968, puis Castrum, Salmurum, Salmurius, Salmuria, et pour la première forme française, Pétronille de Salmur en 1209, Salmeur en 1240, et enfin Saumur en 1793 et 1801. L'origine de cette formation toponymique reste obscure. Albert d'Oza y voit sans conviction un précelte, Sala, qu'il note curieusement sans astérix, comprendre Sala, terrain marécageux, plutôt qu'un celtique salme qui saute et qui coule. Il est suivi d'un élément mur non identifié.